Nalo jaho odong aki di bahen hasusahani rade diho andiani sai pereng dopak Jesusi soho ungut mi paso soho ungut mi paso ho maho paso saritami sato kinari namai dungiro haluahoni jodok dohasonangani pasoma holsomi soho ungut mi paso soho ungut mi paso ho ngaho paso saritami di surga tempat yang bakal tiada sakit, penat dan susah. Di sana rumah yang indah. Siapa yang rindu ke sana? Jangan bersungut, tunggu jangan bersungut, tunggu janganlah bersungut. Soho ungut mi paso soho ungut mi paso ho maho paso saritami. Shalom, Horas, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna, di suder ruas nama dohoti ibadah streaming sian HKBP Cilacap. Adorang semasuk kita tu perminggota, perjolo mahita, martangiang nahohom di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amin. Huria ni tuhatta namar pungudo hita muse sadarion laho memuji dohot pasangap pon tuhattai marhite permingguon di minggu patuluhon dung trinitatis tuhatta debata sitolu sadaido natotong mamasu-masu ganu pripe akan nasai marsihohot tu debata.
Marhite topik ni minggutta sadarion, ditogihon dohita asa pajongjong bagas namar tua. Tarpajongjong hita doi molo takas hita marpanguluyon tutuhatta jala saimian hita di holong ni rohani debata. Atong tapasada marohatta lahu mamuji tuhatta situlu sadai maredde mahita sian edde nomor 574 ayat sada dohot 2 puji ma debata. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohakku Jehovah, ninna ibanado, ha holongon saleleng nileleng na hubain makaholongi ho, di baheni hutaiti ho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong, tabay mahaporsiaon nami ganup ari, asalam tugu, lehom madihami holong ni rohan naso marpangatsi, asa holong rohan nami diho dohot didongan nami jolma, lehon dihami pakirimon na mangulu, asam marlas ni roha kami mabahin lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita sianedde nomor 117 ayat 4, Jehovah debatat tado. Tangi ramuma patik ni debata,
Iman na tersurat di 1 Petrus 5 ayat 5. Lau songoni mahamu akan au poso, uduk mahamu diakan na tumunggane, alai saluhutna mahamu, menelukon hasrepon sama hamu, ai dialu dibatado akan nagijang roha, alai dilehod doa si asina tuaka nasrep marroha. Atong rap mangidogogo mahita siya tuhatta, lau mangulahon na hubar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pergugui mahami, mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Maredde hita siyang bukwede nomor 686 ayat 2 ayat 3 ramun doau. Tangian pangiduan dohot baga-baga ni debata. Ale Tuhan debata pergogo na suhatu dosan para si rohan na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak perdosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi, manopoti jala menganggukon dosa nami. Mat say jojot huar sahi hami ho marhite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumommu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Ale Tuhan debata amanami, di partikian na parpudion, jod-joddo gabe moru akka holong ni roha di hami, sipata jukindo parangenami maradopon akadongan sa bagas nami, akayanako di tongan ni bagas torop na supangului diajar ni natorasna. Ale Tuhan, saya si maruham marnida hami halak na dangolon. Ale Tuhan, khobar tuanjuran ni pamarenta nami, masuhan nami ma new normal life, asa mulak kami muse mangula akka siulon nami, huboto kami dang murai ulahonon nami, gariada ikolam jamot do kami, asa unang manusai virus corona itu kami ganup marsada-sada. Ale Tuhan,
Sai patubu maholong ni roha sama kami, asa masih sosoan kami mengikutan sude protokol kesehatan, unang paluas kami marroha diri, alai sai marrohan atorang mahami, saluhut do pernguluan nami. Alai na maporus mahami nuaing tu asin roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosanami salutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadei. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata dihasasan ni dosa, molo tung adong manangise namar dosa, adong do pangodyata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do perdengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohod do taringot tu dosa ni salhut portibion. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 25 ayat 2, hatami ale Tuhaku. Hata ni debata turpuk epistel di minggu patuluhon dung Trinitatis Saderion, tersurat di Edde Walu ayat 5 sahat tupitu. Ise do ulaning ibana nama naik sian longonan, jala marpangusadean tuhasudungan ni rohana, ditoru ni hau utte manis ahu manungguli holong ni roham, laos disido diae inat taho, disido ho ditubuhon na manubuhon ho. Ay tung nagogo do roha haholongoni, songon gogo ni hamatean tahe, tung na jorbut do pangiburuoni, songon jorbut ni banuatoru tahe, nalan-nalana do songon nalani api, songon hilap sian Jehovah. Tung surape olo sada bawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna,
bahin ali ni roha haholongoninian dang perduli ibana disi. Ima sahatna mertua doakan atau mangihon hata ni debata jalan nau piapsa. Amin. Tabegema pujian sian kur ina ni huriata. Mari suang dosa sude panodota bolosoni yang betahe holongi roha ay holongi dosa sude pangaripuna ay mati holan jalan doi menuju Gusti. Saya holongi dongan di ganung tinggi, jala pada siang rohani parsali siang, molo adong kurang lebih masih berusaha, jala pada melate anak kosong siang rohani. Masih yamin amin dan majalah masih tukul-tukulan masih anjuan-anjuan kita sudah molo adong kurang lebih sotungi di balik otigo asasan sama tuau jalan sona. Maredde mahita sian bukwede nomor 443
ayat 1-2, dung Tuhan Yesus napuna au. Tuhan Yesus napulau, sanggup daminu biar ulang dari pargogo molunai nasarosaku nang sadoi. Dabari Tuhun holong nai di dia Tuhan tudosoni tumanupui terlobino sasada Jesus inujima. Taha tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon didongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gawean si Anton di Porbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubana torudung ditanom na maudak mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahundul siamun di bata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di simay ba na pamulak sa tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pana Kristen akka na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabigema edde pujian sian kur naposo ni huriata. Pasagale
Marede mahita sianede nomor 137 ayat 3 nunga ro tuhitaon. Horas marihita saluhna ruas ni HKBP Cilacap nani halongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tabagema titing namasa di tonga-tonga ni huriata di HKBP Resort Cilacap di bagas nasa mingguon. Minggu 20 Juni 2020. Goarni Minggu patuluhon dung Trinitatis. Topik minggu pajongjong bagas na mertua. Membangun keluarga bahagia. Na parjolo ulaun ni huria. Di bagas mingguon tong-tong dope patupaon ni huriata permingguan dohot pertangangan ulayah di bagas cabe ima siala pandemi virus corona na masa di negara ta. Tuaka kegiatan kategorial masot maju. Lau manguluhon kita di permingguan sadarion dohot di pertangangan ulayah di parade huriado lempar acara tuganup keluarga. Suang songoni subkopi acara dohot streaming permingguan boy tapai utihut marhite-hite WA group berita HKBP Cilacap di bagas lasni rohama hita patupa permingguan dohot pertangangani dalat talah memuji pasangap pontu hata huhut mangido anggiat tubibu salpu pandemi COVID-19 siaon sian sadok pertibion. Tuhatama nama dongani jalan mangalehon hayepason tuhita saluhuna. Paduahon permingguan di gereja. Obartu informasi na di jalo huriata sian kelurahan Sinadegara dohot kecamatan Cilacap Tengah. Naung boi patupahon ibadah di rumah ibadah. Mardomutusi marhite rapot perhalado na di patupa di hari Kamis tanggal 25 Juni 2020 nasalpu. Di totopon mamuka minggu pawaton dung Trinitatis tanggal 5 Juli 2020 nanengro mulatama patupa permingguan di gereja masuk pukul 10.00 WIB maringanan di Sopogodang. Parmingguni patupawata dohos syarat di bagasan protokol kesehatan. Sialani pinangido dohot gomos tusu di ruas naroma dohodi permingguan di gereja asa majamoton protokol kesehatan naung tinotopon di huriata di era new normalon. Ima wajib memakai masker sejak perjalanan dari ke rumah dan selama berada di lingkungan gereja. Setiap memasuki area gereja harus mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir minimal selama 20 detik atau menggunakan hand sanitizer. Di pintu masuk ruang ibadah wajib melakukan pengukuran suhu tubuh. Jika suhu tubuh di atas 37.5 derajat Celcius
maka dianjurkan untuk pulang dan periksakan diri ke rumah sakit. Wajib menjaga jarak antar jemaat minimal 1 meter, baik di luar maupun di dalam gedung gereja. Dilarang duduk di tempat duduk yang diberi tanda cross atau silang. Wajib menjaga etika batuk, yaitu tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam, dan jika menggunakan tisu untuk menutup batuk dan pilek. Buang tisu bekas ke tempat sampah yang tertutup dan cuci tangan dengan sabun air mengalir setelahnya. Wajib membuang sampah ke dalam tempat sampah yang telah disediakan. Laos pinapotohon tu sude kita saluna. Kegiatan rutin na di Patupa Huriata di gereja di tahap awal ni eraon ima holan permingguan dohot seremon perhalado. Pertanyaan ulayah toktong dope Patupaon ni Huriata di Galuk Bagas keluarga. Kegiatan na asing dang di Patupa Huria dope. Tuhata ma na patuluson di sihol ni rohata Patupahon permingguan di Bagas Joro. Patuluhon ruas nama dohoti permingguan di gereja. Mardomu mulai minggu naro tanggal 5 Juli 2020. Naeng mulan ni Huria ma Patupa permingguan di gereja songon nasomal. Nangpe di tengah-tengah pandemi virus corona na toktong dope masa di negara ta. Sialani ni sosohon tu sude ruas naneng ro tu permingguan asa memastikan diri dalam keadaan kondisi sehat, tidak membawa anak-anak mengikuti kebaktian minggu. Untuk ruas lanjut usia yang rentan tertular penyakit serta orang dengan sakit bawaan. Untuk ruas lanjut usia yang rentan tertular penyakit serta orang dengan sakit bawaan yang berisiko tinggi terhadap COVID-19 kiranya dapat melaksanakan kebaktian minggu di rumah masing-masing. Ikut peduli terhadap penerapan pelaksanaan protokol kesehatan yang ditentukan gereja. Songonima pinasahat tuhita saluna rap mertangyang mahita mangido tutu hatta anggian hatop salpu COVID-10 sian negarata nang sian portidion papaton pakobasion ni Huria tu permingguan di Bagas ni sosohon tu ruas nasoboido pe maddohoti permingguan di gereja asa toktong ma di Patupa keluarga permingguan di Bagas jala pinangido ma di Haradeota lao papoton tu situa wik nasoboido pe maddohoti permingguan di gereja asa di parade jala di distribusi hon Huria lempar acara permingguan si pakeon keluarga Patupa permingguan siala Haradeota molate godang ma di pasahat Huria palimahon streaming acara permingguan siala naeng mulat ni Huria ma Patupa permingguan di gereja mardomutusi mamuka minggu tanggal 5 Juli 2020 dan Patupa ni Huria be streaming permingguan songonima pinabotohon tuhita saluna mau liate berita perhepengon penerimaan na perjolo pilihan minggu tanggal 21 Juni 2020 tu Huria godangna 2.354.000 rupiah. Tu pusat godangna 1.057.000 rupiah. Pilihan pertanyaan sian ulayah sada tu Huria godangna 210.000 rupiah. Sian ulayah 2 tu Huria godangna 260.000 rupiah. Sian ulayah tolu tu Huria godangna 240.000 rupiah. Pilihan bulanan di jalo Huriata do pilihan bulanan sian keluarga ni amata situa emeritus MS Lingga Inata Boru Pardede
sian bulan Juni 2020 tuhuria godangna Rp200.000. Dapat 2 hon sian keluarga ni amatta situa asimajutak inatta boru sinaga sian bulan Januari 1 Desember 2020 tuhuria godangna Rp7.500.000. Dapat 3 hon sian keluarga ni amatta MC Matupang inatta boru si Hombing sian bulan Januari 1 bulan Juni 2020 tuhuria godangna Rp600.000. Pawaton sian keluarga ni amatta P Tambunan inatta boru siagian sian bulan Januari 1 Desember 2020 tuhuria godangna Rp2.400.000. Na palimahon sian keluarga ni amatta AS Siregar inatta boru nababan sian bulan Juli 1 Desember 2020 tuhuria godangna Rp1.200.000. Hau maulateon di jalo huriata do hamalateon sian keluarga ni amatta situa asimajutak inatta boru sinaga madok maulate tutuhan di paduanganion dohot pangaram ngotion di enakon nasida marulang tahun Charles Simajuntak jala Gamaliel Simajuntak naik kelas di parsekolahna di pasat nasida malateon tuhuria godangna Rp1.000.000 tu amatta pendita resort Rp500.000. Di jalo huriata do hamalateon sian keluarga NN siala padonganon ni tu hatta tu keluarga nasida di pasat tuhuria Rp200.000. Jumlah kas pengeluaran buima berengota di lembaran titing na di Julut tabe saya di pasu-pasu debatama pilihan dohot hamalateon nata pasati gabe tau sangap di guarna kutima saat ni titing di mingguta sadarion mauleate sonari saat mahita tu tangyang pangudayanon tapasada maruhata martang mahita ali Tuhan depata para siroha jala pendengar bahasa na sumurung depata na puji na sembahami olan mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Yakob sibaluahami ali Tuhan di permingguan nami di bagas sadarion natama situtudo hami Tuhan mandok mauleate tuar pamuna badiai Allahu pakilalau kami Tuhan asi dot dengan libasam na toktong madongani mangring-giring sude hami ruas ni huriam haga bibe silacap didongani di ramoti asinuram do hami Tuhan dibagas nami be dibagas ulon nami do di sude akka ulaun do ni gulmit ni goluna marragami dang alani gogo nami tung alani asinurham do Tuhan sonang sore ribo kami Tuhan madalani gulu nami sigano pari jala mangidu hami totong tuho Tuhan asa dibagas padonganemu pangiring-iringmu matotong sude ngoluni ruas ni huriamon pasatami tu padalani tu tangan munda badai padalani ngulu nami sian ruas ni huriam namemet satu sudut di nama tua ale Tuhan padao akasah sahid padao akaparmaran sian hami saluhuna asa dibagas hai pasok kami totong mangulahon ulon nami sigano pari ale Tuhan di permingguan nami dibagas sadari won bolo tumpe sebodo pe hami rak marpungu dohot dongan nami sahuria di tonga-tongan dibagas coromunda badiawon atok-tong dope Tuhan ura nami patupahon permingguan dibagas nami ganup asi maruam Tuhan sai pasu-pasu jala perbadiai ma Tuhan permingguan nisut karuas asang gia Tuhan gabe hamalateo ni Tuhan diganup rumah tangga Nabi be asi maruham Tuhan songoni ma Tuhan nang ditikyon
Tamaro kami Tuhan untuk melatih Tuhan. Hobartu berita na jinaloni kuria nami hagabi Cilacap sian kelurahan Sinadegara dohot kecamatan Cilacap Tengah di tanggal 5 Juli 2020. Boy matuhan rencana patupaon nami permingguan di tonga-tongani kuria namion asima roham Tuhan saya tulus mai takas do Tuhan di bereng di potoho sihol ni rohanami ruas ni huriamon di persauran nami di perpungan nami di tonga-tongan ni huriamon lahu merpungu mersada merlas ni roha hami lau memuji pasangapun kuarmuna badai di badi aliamang perdengan basah asima roham saya tulus mai Tuhan saya badau maka badabat asa boy Tuhan tulus Tuhan sakap rencana ni kurian nami ale Tuhan songoni nang dihami saluhut ros ni huriam perhalado dohut uluan ni hurian nami amatta padita SM si buaya asimarom Tuhan pergogoi manasida lahu mangguluhon hurian namion songoni nang hami akka perhalado ni huriam lewat dihami sadani roha doh disudi ruas asang dia Tuhan akka rencana program ni huriamon bui Tuhan berdalan do dengan asa gabe dengan pakubason nami Tuhan di tengah-tengah ni huriamon gabe las ni roha me dihami tau puji-pujian tau sangat dia rupa muda badiai ale Tuhan mengido hami Tuhan sen nasa uduk do seret ni roha nami asima roham di usaha dohut rencana ni pemerintah nami di nalaho menanggulangi memutus mata rantai ni COVID-19 sion Tuhan bolo di bereng jalai poti utami Tuhan barita ni namasa di pertikian sonari nunga godang Tuhan torop aka na korban naguan hosa dohut naguan aka perkerejuan di banyali Tuhan perpanggil kami Tuhan saya puli makan amarsak saya pergugui ma Tuhan akan nagali napos dorahan nami Tuhan dibalik ni nama saon na patupau murumuse di tengah-tengah ni pertibion do di tengah-tengah ni bangsa namion hanguluan na dumenggan dibalik ni nama saon ale Tuhan songlima nang uluan ni negara nami sian presiden satu jajaran dohot tu pemerintahan satu tingkat RT pergogoi dasida Tuhan leon hai pason gogo nasian hoi asa marsadan giroha jala mergogo marbisut nasida laho patu pahon akan nauli adengkan di tengah-tengah di bangsa namion asang dia Tuhan boy sadan giroha nasida laho memutus menanggulangi wabah pandemi COVID-19 siai asang giat tumibu pulih negara namion asa boy kami musai sumuang mangulahon akaulon nami dohot diaka sude gulum ini gulun nami namar ragami terlumui me Tuhan di persauran nami di tengah-tengah ni kurian nami di bakas romon dohot dia adu pamuda badiai ali Tuhan para seroha bulun nabadia doho jalan abonar saya tangyong ma Tuhan akatangyang pangeduan namion jalo ma Tuhan tangyang pangeduan namion napasat tami holam manghir marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari demahita sian ede nomor 150 sia ayat seda dohot ayat opat mertua dongan akan nasabagas laos tapapunguma peliata pilihan sada A dohot sada B. Mana
Mari kita berdoa. Bapa di sorga, Bapa yang kami sapa di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, puji syukur ya Tuhan kami sampaikan kehadirat-Mu yang kudus, karena kasih setia-Mu, kemurahan-Mu di dalam hidup kami. Saat ini kami datang ke hadapan-Mu Tuhan, karena kami rindu mendengarkan firman-Mu. Oleh karena itu, cerahilah hati kami dengan firman-Mu Tuhan. Kami siap mendengarkan. Ampunkan segala dosa dan pelanggaran kami Tuhan, agar kami layak menerima firman-Mu. Amin. Shalom. Damang dainang hahaanggi na pinaribot, yanakon nami na posobulong, sekolah minggu, remaja, na hinaholongan di bagasan Goarni Tuhata Yesus Kristus. Minggu hari ini kita akan mendengarkan firman Tuhan dari surat Paulus kepada jemaat Kolose pasal 3 dimulai dari ayat 18 sampai dengan ayat yang ke-21. Hujahon hamimah parjulu di bagasan bahasa Batak. Kolose bidutolu mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Akka si paingot, hamu akka parupuan, oloy hamuma hatani hamuliaumuna be, songon natama di rohani Tuhani. Hamu akka bawa, haholongi hamuma pardi hutamuna be, jala unang ma juking hamu maradepon nasida. Hamu akadak danak sadok panguloy mahamu di natoras muna ai ido di halomohon Tuhani. Hamu aka ama-ama unang gitali hamu akayana komuna asa unang madele. Ima di bahasa Batak. Asalam takas atusatta lumobi dihamu akayana konami, hujahahon hamima di bagasan bahasa Indonesia. Hubungan antara anggota rumah tangga. Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Dihamu nahina holongan, huriani Tuhatta di bagasan Goarni Yesus Kristus. Saat ini gereja kita belum bisa melaksanakan ibadah minggu di dalam gedung gereja kita. Tetapi harapannya, walaupun saat ini kita harus melaksanakan ibadah ini di rumah kita masing-masing, molope tapatupa perminggu tahun di bagas tabe, porseado kita harus yakin bahwa Tuhan hadir di tengah-tengah ibadah kita.
mudah-mudahan di minggu-minggu depan kita sudah boleh beribadah bersama-sama di gereja ini, walaupun dengan protokol arahan dari pemerintah dengan banyak keterbatasan, di mana saat ini kita berada di tatanan kehidupan baru, boleh melakukan aktivitas tapi dengan catatan sesuai dengan aturan yang diberikan pemerintah terhadap semua masyarakat Indonesia. Bapak, Ibu, dan saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan dalam khotbah minggu ini adalah firman Tuhan yang sangat kita rindukan, yang sangat kita dambakan. Kenapa saya katakan demikian? Karena khotbah minggu ini kita disuguhi dengan tema membangun keluarga bahagia. Tentunya setiap kita keluarga pasti mendambakan keluarga yang bahagia. Kita menginginkan kita menikmati kebahagiaan. Itu sudah pasti dirindukan setiap anggota keluarga. Lalu, apa yang boleh kita katakan ketika firman ini menyuguhkan tema membangun keluarga bahagia? Seperti tadi, tentu semua umat Tuhan menginginkan keluarga yang berbahagia itu. Maka untuk memperoleh sebuah keluarga yang berbahagia, kita harus benar-benar dekat dengan Tuhan, mendengarkan dan melakukan firman Tuhan. Terlepas dari nats khotbah minggu ini, kebahagiaan di dalam setiap umat manusia tentu berbeda-beda. Ada yang mengatakan, kalau saya punya anak banyak, saya berbahagia. Sebagian mengatakan, kalau saya punya banyak uang yang bisa saya pergunakan untuk memenuhi keinginan saya berbahagia. Ada yang mengatakan, kalau saya mampu menduduki jabatan yang saya idam-idamkan, saya berbahagia. Ada yang mengatakan, kalau saya punya gelar yang panjang yang mengikuti di belakang nama saya berbahagia. Tapi ada banyak orang yang mengatakan, dalam hidup saya simple kok kebahagiaan itu. Hati saya senang, saya tidak diganggu orang, hidup saya tentram, walaupun hanya pas-pasan, saya berbahagia.
Dan ada keluarga yang mengatakan mungkin mereka tidak keluarga yang berkecukupan, tapi si suami mengatakan, saya berbahagia, istri saya setia, istri saya baik, anak-anak saya baik. Ada seorang istri mengatakan, walaupun hidup kami pas-pasan, saya berbahagia karena suami saya baik, anak-anak saya baik. Dan ada di antara anak-anak yang mengatakan, saya hidup di tengah-tengah keluarga yang berbahagia. Padahal bukan keluarga yang berlebihan, hanya yang biasa-biasa saja. Dari situ kita melihat di dalam kehidupan umat manusia, keinginan, standar, patokan seorang yang berbahagia bermacam-macam model, bermacam-macam keinginan. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kebahagiaan yang sesungguhnya, kebahagiaan yang sejati yang Rasul Paulus sampaikan ke jemaat Kolose. Itulah yang saat ini kita disuguhi untuk kita juga boleh menerima firman Tuhan sebagaimana Rasul Paulus menyampaikan ke jemaat Kolose. Sebelum ayat khotbah untuk minggu ini, ada pedoman hidup untuk manusia baru yang disampaikan Rasul Paulus kepada jemaat di Kolose. Inilah menjadi pokok, inilah menjadi ayat yang menjadi harus dilakukan setiap jemaat Kristen. Kita baca di pasal 3 ayat 15. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Di ayat 17 dikatakan, dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Inilah dasar kehidupan manusia baru untuk menopang, untuk mempersiapkan diri menjadi keluarga yang berbahagia. Keluarga yang berbahagia dari ayat yang disuguhkan Paulus ke jemaat di Kolose membekali kita untuk membangun keluarga bahagia. Ada 4 sikap yang diatur oleh Paulus bagi sebuah keluarga untuk meraih kehidupan keluarga yang berbahagia. Sikap yang pertama, sikap seorang istri terhadap
suaminya. Di ayat 18 disebutkan dengan jelas, "Hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan." Kata tunduk bukan berarti mengiyakan perbuatan suami yang semena-mena. Bukan tunduk kepada perbuatan yang melanggar perintah Tuhan. Bukan tunduk di dalam perlakuan yang tidak baik. Tapi jelas dikatakan sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan. Tuhan ada di dalam ketaatan dan ketundukan seorang istri. Suami yang melakukan tugasnya sebagai suami yang baik, tentunya sang istri harus melakukan sebagaimana pada ayat 18 ini. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada banyak kehidupan keluarga kalau kita maknai di setiap keluarga pasti berbeda-beda. Istilah tunduk mungkin bagi sebagian istri merupakan istilah yang menjengkelkan. Bagi istri yang dominan terhadap suami, terlebih bagi istri yang memiliki alasan rasional. Mungkin istri punya kedudukan yang lebih terhadap suami. Mungkin istri punya penghasilan yang lebih besar dari suaminya. Di dalam firman Tuhan minggu ini, sebenarnya alasan tersebut tidak diperbolehkan. Seperti apapun keberadaan istri, kedudukan istri di dalam keluarga, Tuhan menginginkan sebagai istri yang tunduk kepada suami. Tapi kenyataan di dalam kehidupan kita, ada seorang ibu yang mengatakan, "Benar, suamiku kepala, tapi saya sebagai istri leher. Jadi, kalau kepala mau bergerak, ya harus digerakkan leher." Maksudnya, kalau suami bergerak, harus digerakkan istrinya. Kalau enggak boleh. Terkadang sangat memprihatinkan di dalam kehidupan umat Kristen. Kalau di gereja kita, kayaknya enggak ada yang seperti ini, yang namanya suami DKI. Mudah-mudahan tidak ada. Semua punya peran keluarga Kristiani yang baik, yang punya peran masing-masing di dalam keluarganya. Jangan sampai seorang suami tidak mampu untuk berkata-kata di tengah kehidupan bermasyarakat.
molotabereng, sahalak, songon suami, nadidokna nakinin suami DKI, terkadang ini untuk tampil di kehidupan adat aja tidak mampu akan berkata apa-apa. Padahal sebenarnya si bapak ini baik, tapi saking kencangnya lehernya ini, si istri bapak ini tidak mampu berbuat apa-apa. Kasihan sebenarnya. Mudah-mudahan di keluarga Kristiani di gereja kita tidak ada hal-hal yang seperti ini. Karena itu jelas tidak diinginkan firman Tuhan untuk minggu ini. Hal-hal yang seperti itu, kalau sampai si suami mampu memberontak, tentu di dalam keluarga tersebut tidak akan nyaman. Akan selalu terjadi pertengkaran, akan selalu ada masalah. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, seorang istri yang tunduk kepada suaminya, tunduk sebagaimana seharusnya di dalam Tuhan, tentu istri tersebut akan mampu menciptakan kebahagiaan. Dia akan berjuang mendukung sang suami untuk menciptakan kebahagiaan keluarga. Yang kedua, kepada suami. Dikatakan di ayat 19, "Hai suami-suami, kasihilah istrimu dan jangan berlaku kasar terhadap dia." Kalau kepada istri tadi dikatakan, tunduklah kepada suamimu, hanya satu hal keharusan. Tetapi kepada seorang suami, kita barusan mendengarkan ada dua yang sangat ditekankan. Yang pertama disebutkan, kasihilah istrimu. Dan kasihi di sini tidak menuntut syarat. Ini mutlak. Kasihilah istrimu. Tidak ada tawaran, harus mutlak dilaksanakan. Kalau sudah dilakukan tanpa syarat, seorang suami mampu melakukan tersebut, tentu ada pengorbanan yang harus dia lakukan. Dia harus benar-benar mencurahkan perhatiannya, menghilangkan egonya, menghilangkan hobi-hobi yang tidak baik di dalam keluarga, menghilangkan hal-hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Tentu suami tersebut mungkin gambarannya
bukan seorang peminum, bukan seorang penjudi, dan bukan yang gampang menghambur-hamburkan uang dari keluarganya. Dan seorang suami yang sudah mampu melepaskan egonya, pasti mampu dan dengan mudah mengampuni. Karena bagaimanapun kesetiaan, cinta kasihnya terhadap istrinya akan mampu dia berikan pengampunan di dalam sesuatu yang terjadi kekurangan dari perbuatan istri dan anak-anaknya. Yang kedua, kepada suami, jangan berlaku kasar. Artinya, jangan menimbulkan perasaan pahit, jangan menimbulkan rasa benci, jangan menjadikan hati istri terluka. Istri tadi tunduk, suami menjaga perasaan istrinya. Hampir sempurna keluarga yang berbahagia tersebut. Yang ketiga, sekarang kita melihat hubungan anak dengan orang tua di ayat 20. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah di dalam Tuhan. Disebutkan, hai anak-anak, taatilah orang tuamu, berarti kedua orang tuanya. Dalam rumusan keluarga sebenarnya memang keduanya, bapak dan ibu, harusnya satu terhadap anak. Saya sebutkan satu, kalau seorang ayah memberikan nasihat karena ada kesalahan seorang anak yang diperbuatnya, si ibu masuk seolah-olah membela si anak yang berbuat salah, akan tidak baik akibatnya terhadap si anak. Jadi orang tua harus satu terhadap si anak. Demikian juga si anak harus merasa satu terhadap kedua orang tuanya. Bukan hanya kepada si bapak dia harus baik, harus taat, harus mendengarkan, juga kepada si ibu. Karena dari keduanya lah dia mendapatkan bekal kehidupan, mendapatkan pendidikan yang dia butuhkan di dalam pertumbuhannya. Kata kunci taat di sini berarti ada kemauan mendengarkan. Karena tanpa mendengar, bagaimana seorang anak untuk taat kepada orang tuanya? Artinya mendengar dan ketaatan itu tidak dapat dipisahkan. Saat ini
Di zaman yang semakin canggih, ada mainan yang kadang-kadang seorang anak lupa akan keberadaannya di tengah-tengah keluarga. Satu contoh, si bapak memanggil, "Nak, kamu kesini." "Iya Pak, sebentar." Ditunggu, tidak muncul-muncul karena dia asik mainan. "Nak, kamu kesini." "Apa sih si bapak ini? Gak ngerti loh." Ada pemberontakan. Dia merasa mainannya lebih berharga dari apa yang diinginkan orang tuanya. Kadang-kadang yang lebih parah lagi, di saat-saat ini, ada kadang-kadang yang sudah lepas kendali, yang mungkin juga karena pergaulan di luar, sehingga si anak ini mampu memberontak terhadap orang tuanya. Dan bisa jadi juga karena orang tuanya menerapkan cara pengajaran yang salah terhadap anaknya. Sehingga pada saat-saat tertentu si anak punya keinginan, dia menyampaikan ke bapaknya. Tapi si bapak mengatakan, "Nak, tidak bisa yang seperti itu." Tanggapan dari si anak bukan mengiyakan, bukan menerima apa yang disampaikan si bapak. Dia memberontak dan dia pergi. Di sini sudah muncul si anak pemberontak yang durhaka. Saya katakan durhaka, permintaan si anak yang disampaikan ke orang tuanya yang membesarkan dia, yang mengurus dia, karena tidak diturutin, mampu menghilangkan harga dari orang tuanya. Pemberontakan yang begitu besar, begitu dahsyat. Kita sebagai orang tua, sebagai yang mampu lebih dekat terhadap si anak, harus kita menolong anak tersebut. Kita tidak boleh membiarkannya agar kehidupannya tidak menjadi anak yang sia-sia. Orang tua harus menyampaikan dan mampu memberikan penyampaian yang lembut terhadap anaknya. Orang tua harus mampu menyampaikan kepada anaknya kalau keberadaannya sebagai anak bukan karena datang begitu saja. Anak tidak bisa memilih orang tua. Anak tidak bisa menentukan orang tua saya yang seperti ini.
Karena apa? Karena keberadaan seorang anak yang lahir dan hadir di sebuah keluarga, yang saya katakan itu bukan kebetulan, tetapi Tuhan menempatkan dia, menghadirkan dia di tengah-tengah keluarga adalah seturut dengan rencana Tuhan. Keberadaan seorang anak di tengah-tengah keluarga adalah seturut dengan rencana Tuhan di tengah-tengah keluarga tersebut. Kalau anak tersebut tidak dibekali dengan firman Tuhan, pengajaran Tuhan, seperti yang dikatakan di ayat sebelum nats ini, yaitu ayat 15 dan ayat 17, bisa hal-hal yang tidak baik terjadi di tengah-tengah kehidupan keluarga. Tapi kalau ayat tersebut mampu diterapkan di dalam kehidupan si anak, pasti terwujud bagian satu pendukung keluarga yang berbahagia. Bagian yang terakhir yaitu kita lihat antara bapak dan anak juga tidak disebut antara ibu dan anak. Hanya satu, hai bapak-bapak. Seperti yang saya katakan tadi, karena ibu juga satu terhadap keberadaannya kepada si anak, di sini disebutkan sebagai mewakili keluarga. Hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Bapak, Ibu, saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, seorang ayah yang baik tentunya akan menerapkan pengajaran terhadap si anak dengan cara yang baik, yang lembut, agar tumbuh kembang si anak bisa menjadi anak yang baik. Kalau ada kekerasan yang selalu diterapkan terhadap si anak, tentunya si anak akan terdidik menjadi anak yang keras. Diharapkan dari orang tuanya untuk mendidik dengan kasih sayang, supaya hatinya berkembang di dalam kasih. Kalau kita melihat dan mendengar cerita-cerita dari sebagian keluarga, orang tua ini kadang-kadang memang berkelebihan. Gak tahu karena pengalaman di masa kecilnya mungkin. Jadi satu contoh, apapun yang dilakukan si anak, kalau ada kesalahan, walaupun di samping kesalahan tadi ada segi positifnya, si bapak akan menekankan
dengan keras apa yang salah terhadap si anak tanpa memberikan satu dukungan moral supaya kesalahan tersebut bisa diperkecil atau bisa dihilangkan. Kalau saya boleh cerita, kalau dulu di zaman kecil kita menerima raport dari sekolah, di dalam mata pelajaran tersebut ada sekian mata pelajaran, ada angka merahnya 1, angka 5. Yang selalu ditunjuk angka 5-nya. Padahal di sana ada angka 7, angka 8, angka 9. Ini anak kalau minta jajan gak bisa tunggu. Tapi ini mainan ini. Nilai raportmu ada 5. Si anak langsung menciut. Kita bisa jadi menciut, tidak berani. Apalagi di zaman dulu tidak ada yang berani terhadap orang tua. Tapi kalau si bapak yang bijaksana pasti akan mencari dan menerapkan pola yang berbeda. Dia akan tunjukkan dulu, hebat nak, ada 9, ada 8, ada 7-nya, bagus ini, hebat. Tapi ada ini angka 5 ini gampang ini, nak. Besok selesai ini, cuma berusaha sedikit lagi aja. Pasti besok semuanya 7, 8, 9. Itu seorang ayah, seorang bapak yang bijaksana, yang mendidik dengan kelembutan, dengan melihat hal-hal yang positifnya terhadap si anak. Tentu si anak akan termotivasi, si anak akan muncul semangat baru karena ayahnya, karena bapaknya memberikan pengajaran yang lembut. Kiranya untuk anak-anak kita yang saat ini sangat mengharapkan pengajaran di tengah-tengah keluarga, lakukan dengan kasih sayang, jangan lakukan dengan kekerasan, karena dengan kekerasan akan memunculkan si anak tawar hati. Bapak Ibu, saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kalau 4 persyaratan tadi sudah dilakukan dengan baik, pasti kebahagiaan keluarga akan tercipta. Keluarga Kristen, keluarga Kristiani, pengikut Kristus tentunya sudah dibekali dengan pemahaman hidup yang baru, sebagaimana Rasul Paulus menyampaikan ke jemaat Kolose di ayat 15 dan ayat 17. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Ayat 17-nya, dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, semoga firman Tuhan yang
kita boleh dengarkan di minggu ketiga setelah Trinitatis, dapat membangun keluarga kita masing-masing menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan bermasyarakat dan berbangsa. Tuhan kiranya menguatkan kita setiap jemaat untuk senantiasa setia mendengarkan dan melaksanakan firman Tuhan di dalam hidup kita. Amin. Kita berdoa. Bapa di sorga, Bapa yang kami sapa di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur ya Bapa, ketika sapaan firman-Mu boleh menyapa kami, berbicara kepada kami, karena kami percaya firman itu berkuasa, berotoritas untuk memulihkan kami, bahkan mampu memberkati kehidupan kami. Tuhan yang maha baik, layak setiap keluarga jemaat-Mu yang mengikuti ibadah ini. Tuhan layak keluarga kami masing-masing, agar kami boleh menikmati kebahagiaan sebagaimana yang kami damba-dambakan dan kami rindukan. Kebahagiaan yang Tuhan telah nyatakan ketika kami sanggup berlaku kasih, berlaku benar sebagaimana firman-Mu menghendakinya. Ketika peran kami sebagai suami, sebagai bapak, sebagai istri, sebagai ibu, dan juga sebagai anak-anak, semuanya boleh hidup, melakoni dan berperan di dalam kasih yang daripada Tuhan. Berlandaskan kuasa firman-Mu Tuhan, berlandaskan otoritas kuasa-Mu Tuhan dan kehendak-Mu, maka damai sejahtera dan kebahagiaan boleh kami nikmati. Karena itu ya Bapa yang Maha Kasih, layaklah setiap keluarga jemaat-Mu, layaklah setiap pribadi jemaat-Mu, supaya mereka boleh merasakan kehadiran-Mu ya Tuhan, yang senantiasa boleh memulihkan dan memberkati setiap kehidupannya. Karena kami tahu bahwa Tuhanlah satu-satunya pribadi yang mampu mengerti dan tahu akan jemaat-Mu ini. Kami keluarga yang boleh mendengar khotbah ini Tuhan, dimanapun mereka berada, dimanapun kami berada, ini adalah salah satu kerinduan dari masing-masing kami keluarga Tuhan. Kami percaya ketika itu ditaruhkan, ketika itu kami percaya kami serahkan di dalam kuat kuasa-Mu. Kami tahu itu boleh nyata dan terwujud dalam kehidupan kami. Tuhan, kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang terdampak dari COVID-19 ini. Tuhan, kuat kuasa-Mu, Tuhan berikan di dalam kehidupan mereka. Mampukan mereka Tuhan untuk tetap setia hanya kepada-Mu saja. Jangan karena hanya persoalan ini Tuhan, mereka jauh dari hadapan-Mu. Tuhan,
Berkati juga untuk jemaatmu yang minggu ini berulang tahun kelahiran. Tambahkan berkat-Mu di dalam kehidupannya, berikan panjang umur, berikan kesehatan kepada mereka Tuhan, yang berulang tahun pernikahan. Kau hadir di dalam keluarga tersebut, jadilah mereka keluarga yang berbahagia, yang selalu setia kepadamu. Tuhan, kami sudah menaikkan doa syafaat melalui hamba-Mu. Kiranya berkenan di hadapan-Mu Tuhan. Kami percaya kuat kuasa-Mu dapat memberikan yang terbaik sebagai jawaban dari doa syafaat tersebut. Terima kasih Tuhan, kami orang yang gak sempurna, penuh dosa, banyak pelanggaran. Ampunkan segala dosa dan pelanggaran kami Tuhan, agar kami layak senantiasa menerima berkat kasih-Mu dalam hidup kami. Inilah doa kami Tuhan, yang kami panjatkan hanya di dalam satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 160, mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 2, au dohot nasari pekon, laos tapasahat pilihan paduahon, tuhatopan HKBP. Pangujungi tadok ma mauleate tutuhatai naung pajongjong sadabagas parsaripion na martua di adopan nai ibana do na mangaleon holong na tu parsaripioni gabi menoktong ma masih holongan akka nasa bagasi. Di bagasan pos niroha tu debata na pajongjong bagas na martuai, sa itoktong mahita akka nasaripe masih hahulungan, jala masih tugu-tuguan, laho mamasuhi tatanan ningolu na baru, new normal life, mardame dohot COVID-19, debata taido naung pasadahon hita, sa iba nama nang manugunugu hita, huhut mangaramoti hita,
di tatanan ningolu na ibaruon. Taulahon ma hobar tuhatana, asa tarbahen mardame hita di bagas tabi, jala saut martua hita bahenon ni tuhatta. Ia masape na bernit muse say patugurohanami asa unang gangguhami aporsus hondo lapang latuho pambay nami be bay tong ture di nama sa borsuhon homa Jesus palambokon sonang bay muse toni nami be. Tatangyakon ma peleata tu debata, martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silioleon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehomi tu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhaseang hami peleanon, patibulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tutadahami godang ni sileoleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajaloma pasu-pasu sian debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata ma bohina tuhita, jala asima rohana midahita, di dopakon Tuhan debata ma bohina tuhita, jala di pasaorhon madamena tutod ditabe. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, ruas ni huriata hagabipi Cilacap, sian hami saluhutna na markubas di Tikion. Tuhat tama madongani hita, saya dipergugui mahita, dilehona kabisuk di hita,
Ima dinalao madohoti permingguan di gereja hita di hari Minggu naneng ro di tanggal 5 Minggu paupaton dung trintatis tajaga ma aka kesehatan ta asabu hita hipas hiras rotu permingguni mau lihat ma Tuhan ma mangaramoti hita. Totong roh aku sonang do sonang do sonang do sonang do di pasonang totong roh aku naing di haliangi si bolis peau